tongnai rokno jotono gibor kaham. Social media ni joraba social media o kwbangma swrungjaknai tei naijaknai tei wanajaknai tai uansukjaknai bo tongo. Chini tibrasarokni bagui hingkhe tabuk social media ni jora haima tongo. Kaham hamya bwswk wngya aboto chwng tabuk jora abono chwng kebo sai maya. Election ni swkang bo chwng porle port chwng nukha. Tabuk buwagra ni motha kwplai wngkha hambai aboni bagui tipra haste ni joto chini dofa ni lukurokno bo hambai buwagra no hamjagui chongmani bagui. Ang kisa kok kwrwngmani muchungkha aswk kok rok kwrwngya ang tamoni hwnba kwrwng phano aswk samung tangjaknai kwrwini bagui. Chwng human being joto borokno kahamni bagui no uansugui tongna haima tongo. Tamo khe politics jotoni bagui no democracy ha o nango. Phiyaba thwngjaknai sabo thwngnai sabo abono chwng joto kaham khe uansukha hingkhe swrai swrai wngya haima tongo. Tabuk hingkhe chwng politics khlaio hwnfano politics no chwng thwngmani jora dahnai ba thwngsugui maya dahnai ba bwskangni thwngmani bisingo chini soida klai yako hwnjaknai. Aboni bagui tabuk chwng chini bwskangni tang bwtang rok joto borokno kaham no tangnani bagui uansugui tongmani hinui ang kha kai o. Tai PK madam no twinai share khlaima rok bo ang jora jora nugo. Ang uansugo chini tiprasarokni joto uansukmung kaham nangnai hinui. Phiyaba kaisa kok no ang muitu mano sak sak bwsajak tei samung kaham bo bwchai mannai abo sisi ni thani uansuktai khlaiya haima tongo. Kwbangma kok swlaio kwbangma kok chwng salaio phiyaba bwsajak tei kaham wngui mankha maya abo chwng jotono saibo mano. PK madam no twinai kwbangma kok chwng bwskang rogo chwng lai thangnai rokgo bo chwng nukha. Haisi hwnfano chwng kaham bwswk hamya bwswk abono chwng uansugui bwsajak tei bwskang samung tangmanai abono chwng nailaiyano. Boni bagui joto group o tongnai rokno ang hambai mario kha khlaio baksaba tongthogui maya na baksaba tongthokka na. Politics bai hingkhe abo haino dolsa paikhe dolsa paiya har jeet tongo. Jemon games abo haino politics. Phiyaba jesa borok phanjiti tho hatai dofani samung tangui thangto abo ani koimung. Tei kaisa hingka khe bograni bodol phaikha kaham no phiyaba o phaima bai simi chini permanent solution maniyakho. Permanent solution tamo chwng jotono sai mano abo aswk share khlaina nangya. Paide chwng joto chini negative thinking tongma rokno chwng khibelai nai positive thinking jotoni bagui dofani bagui hani bagui jotoni bagui chwng kaham no share khlailaiyano. Chini share khaimani bisingo by mistake ani bo wngui mano. By mistake rokno chwng correction khlailaiyano. Je sakbai thang soi ha dofa no hamjaknai borok hingkhe bo joto jaga no bini balance yakhaiba uansukmung kha kolok bai bo share khlaina haima tongo. Ani group o tongnai joto no hambai chai asukya rok jodi no nokni thani o ani
kok samani bisingo share khaimani bising tongkhaini rogano nakarmano asuna hambai.